Ana ngai uvin lang, tunia hi Tony Sangboi, mi phalhem pa, tot kisa a sei didi kisei so pa, mi jon chi pa, ama hi, akama kivah pa, aman social media khun eiti hin ken hin Mau Kings kati de hena, Mu leng pa ti dan hi, ama hi Mu a kivah ahi in na, amu jol chu jol se veng khat che ana, kamdam hi ven mu jol sel khat che in kabol e ti dan hi na, ana ngai uvin lang. Ama hin hi adiu khat chu, ajon chi mu le nal a kivah ahi dan dan chu, agam Jiribam banga boi a gal le tol um a, ama lamkah a, mu kam khong le dah bah sa ana YouTube content kisem sem ding nalai hi na. Hiche pa hi. Reply kahin bol ding jani a video sep chu. Ama chang jong kit talou keini kikah a chate san jong, insung mi san jong ajaosah jeh a ken jong khoh tena hi. Reply kahin bol kit hin achaina chan na ngai teitei uvin. Chan chu he, nakoma kahin seinom. Achaina chan eina vetpeh lang ana ngai teitei kit uvin. Jani, Tony Sangboi teni pa cha. Tony Sangboi teni pa cha, pa chona kitho a. Attack hin bol hon chu namu chu na. Video hin sep khum hon namu chu na. Ana ngai vo, athusei hon chu. Kahin donbut de reply kahin bol de ban nei cha na. Tony Sangboi hin, kikinahpi tahtah hen lang hile, kijou hih inte, hilou le actor khat lai lai kia, amaho tobang toh ga kinah ding ti hi kitom la a. Hitia tot kisa eigot ahi in na, hijeh a chu, ilou thet a chai thei ham, athep mo hi melkhu thei ham tia eibol ding ahi in na. Ken jong, ilou thet na na, kahin bol kit de, na ngai uvin. Achanu chun ipi sei am ti ahile chanu chun. Aseisa am ti ahile chanu chun apan bol in ti ti bol hi in na. He pa, Vahsi khun deichat chon hin kol kol jeng kichenpi tang o ti sa hi. Athengpi la sei nga chu aman 10 vei hin kol na la hi kei hin. Khat vei ni vei kal kakol lou hi na. Kisei phatna changa iga man hon hi pa chu hon a chu. Kei hin kalunggel a hi deichat kiti lang sang ho mitna kamu lel jeh a hi. Kamang kaphah poh kha lou chu ka video upload hon lou thu bou kasei a na. Ama hin hiti phah poh poh jeng. Ole dei jong hi idei tahtah ngam ham kati hi chu. Tulai upa ho hi gollhang ho sanga nasa tauva na. Te ason lungin dol lel kamin aphong doh e. Aphah poh poh a sei deichat ham kati hi, ajeh chu lungin idei tah bah hen lang hijongle. Jinei chu nei hi jeh a chu mi hetna chu kadeicha eiti le chun ma themmo ta angai hitalou hi na, aji, achan nong na. Ho jang hova ho diu hin kina an bulpi so di jeh a chu na. Hita a jong chu. Alunga chu indei val le adeichat chat lou ho thu chu aphun ni ham, achanu jong chu aseisah sah ing ham kati ngam hi. Hin dong hinte kati hi. Ilungan igel hel ho chu na. Kipha poh thei lou chu, ken jong kaphah poh lou chu na. Kaphah poh le hel chu. Abana chu, asei kit chu hi ahile. Ajou, anal asei kit chu. Video hong kasei in, kaki upload he, kaki upload he kati in ti chong chu, ajou dan dan chu. Ti chun um le pi kho da video kana sep khum doh na kong kilunglhai sel di ta chu. Video kol kabol hin, kabol chai chai record na kibol peh hin mi jon chi chun na. Na ki upload loi chel chu. Agana, a link chu hin share doh kit hi kei ka friends group ma khu jao hi jeh a chu. Amu jeh a chu. Ka kol a delete in kati le phone ei tha pi, ka kol phat kit le ala a cha a chu. Editing kibol lang ki upload nei ti hi ken. Nang subscriber haosa hi a, nang upload chu ken ka upload na view umlou de, nang a jo min ha vet de kati ahile. Nom lou hi na, ti a kong kiboi doh hon hi. Chu kahin kin sei nom, ti thu a hi. Ajou sei chu ko dan dan chu. Hiti thu a chun, kitui lut hen lang chang hum kihon nom le ka ngap che na, kasei nom hi. Ajou chu ko behseh jeng in na. Ti chu hi in, abana chu kit na hile. Ei so tai ti hi. Kei hin. Actor lai lai hi a, actor, actress kiti chu nam sunga dinga athupi pen tabang tauva chu na. Iti keiho them them in kaso thei ham ti ahile. Aumchan apo lou jeh ahi na. Aumchan hin, ama hin mi anoise, ama di bou kigel, mi di kiti gel lou jeh ahi he. Ama hin ijat vei na. Ei hin kol tam a channel a dinga hi na. Thusei a ang chu ngai leu chun, ngai ngai leu chun, kei hin kadei hi pon kalungset tho ahi ti hi. Ama hi athusei achom, agel achom ahi na. Eidei jo ahinte, dei thu pha po po jeng chu na. Upa pipi ji le chu nei, amaho dinga chu nungah khat kadei hi pon ti ho chu kilom, gollhang beh ahile kilom a chu upa pipin akama aso so jeng chu na. Ole dei mi nao ho eina mu a hi lunggel a hung ta hi. Ahi a pha po ta ba ham kati hi. Kei gel dan a hi alunga hi eidei, akama hi kadei poi eiti banga chu. Alunga hi, akama hi kalungset na eiti. Ata ata hi eilungset hi poi, sum holna di view solna a bou na eidei jeh ahi. Aji a pang thei le khita lou phat na chu eiman na kagel hi na. Nilunghan nom le chong chu hin reply kit ni kho, kahin donbut kit ding e. Upa ni ta la nei dei ta ba ang chun ti mi het het na kadei nei ti doh na. Chu um ahi chu la. Kadei nei ti a mi het het na hoiya kun adih nai ti ta di chu nang na ngol lou chu ni kihet actor khat ni na ni kihet chu na. Ya chu kahin sei hi o. Comedy na bol a ahi jong le ki eng hon na a. Na lunghan nom lou a moral nei dom a bol tangem. I video upload lou hon thu chun thusim bol lang la chu nu thosah tangem. Ipi dinga chu cha jei lou dei lou thu chu mi na ni hon a chu sei sei hon nei ham kati hi. Achaina in kachate jong alunghang gam tai kaji kachang na ti in na. Kei hi ka fan so hi kaji kacha mal a sot na kun alunghang atai. Nang hin na ngol bol le, kihong kihoupi pi hi in na. Eiti u tai, hibanga nang hin sei masat ja tabang banga hin nati ja chu ken jong kagel them peh hin kalung nop mo, hi mo ji le vang ka fan so hin. Nang jo hi nang kalungset ni, kalungset jo ni. Sei banga chu actor la ahi nang hi. I chu ti chu kigen thei jong le mi lham kihi in na. Mi mo pen na, hoi mo pen, mo pen na kavet ja hi kalungset hi in. Anei lel pen. Ni gen thei kati nei pon actor kibahpi ho sang sang ga vet dinga nang hin na nem chu on. Ni gen thei tu na chu a chu. Kei jong chu, keiho chu kagen thei ve, gen thei jong le keiho chu mi lham kihiuvin kho poi na. Chu a kalungset tho chu, ja kei ja la sum mu jong le tante gam tin ta kanei chun kana kihoupi pi jeng hi. Nang inkote lunghan chu li le nga kal kei ka fan so hi tama tam hi lunghan chu thupi jo hi na ti chu kahin sei nom hi. Chong chu ipi ja ham kahoupi pi ham tia hi eisei nung vang chu la. Kalungset ja kahin houpi hi ti chu na, ani kihet nin. Ani kihet nin. Koi hijong le, aman nong hichi hi. Achanu to short film comedy thona man koi tabang. Ka fan so lang eimu da ho hijong le. Abol nom nom va ahile short film a nabol lang views nei nei na nei uvin. Ama nong views nei na a chu hin bol kit na no nong nabol uvin. Kei vang chun, mi toh ga ki eng hot tot na hile gam tin ho hile, ho hi kabol nom lou jeng view solna kaman nom lou hi na. Ipi jeh a hi tu a hi ta hi ma toh kong kinah doh ham tile. Ka kinahpi nom lou jeh a chu kei hin, ka call tho a delete nin ka ki upload de kati le. Ei noise hi, ei noise a chu, i sa lou ta a koi te te a chu video kahin sep khum hi na. Hijeh a chu, aman eiso e ti hi in, actor khat na keiho tabang eiso thei, eiso thei a um chu ama umchan hoilou jeh, dihlou jeh a na, kaso thei hi ti chu ani kihet hen na. Ani kihet hen. Achaina a kasei nom pen chu ahile. Ta nachanu toh kitho a neibol nachanga nei kichat hin najinu toh kitho be lang hin bol kit uvin na. Kachanga kapan ding kahin reply kit ding. Chan chu hi kahin sei nom. Bye. Eina hethem jep uvo. Bye bye kati vang a chun kasei hai khat aum kit in. Tuni Sangboi, a channel a ki upload na a video call kabol a, prank kabol na a comment bol ho chun. Effect beiya vang chu hoilou chu vom up jeng video call gam tin hina asei uvin na. Up deh duh jeng hoilou tabang eiti uvin na. Nahet nom a le video call hin bol kit in, video call lang kangou nom le kangou thei hi na. Video call chu atah nahisah u ham, atah a chu hoilou chu kidang eiti u chu. Katah neimu nom leu neihung be uvin. Effect chu a kaman ho sang double khe kati chu kahin phondoh ahi o. Nalamkai pau toh nangho hin, kati. Hoimo, kahoimo thu nahi ti seisei u, kahoimo ani hi ti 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 u hi. Neiphah lel jeh uva hoi, neisah val jeh uva hi na, nasei uva kagel hi o. Mihem atah a kimakha louva nahoimo kiti kiti jeng. Katah imu jouse nadong uvin effect so a. Video ho asan double a hoi ani, hoi a eiti u hi na. Bana chu kasei kit nom chu ahile. Nachanu toh nahi man in na, kakicha deh poi a Tuni Sangboi. Napa chana chu, nang nasam asao ji in na. Nasam hon a kamat koma tol tana kanei thei hon hina, ahilou le namu hon chu katamat pi ding na, najom hon a ahile chu kasei nom hi o. Nachanu toh nahi man kicha deh pong kata. Nachanu chu thil phalou lou, thil phalou lou nahi la ahile. Anei teng achenna a na, te toh kitoh thei lou ding hi nang gim di mama hi kaseipeh. Min achate thil phalam ngen a, akom u a hil le bon pha jou louva, nang nachanu thil phalou lama nalam hil hil, napa sana nakeh bah behseh hon. Najinu ngin pansah beh in kocha uva, nachanu, najinu nang na. Kata toh kop ding hi o ti chu kihe ne. Eini kiboina kah a chun nang lele kikum in lang, nang lele video isei khum le chun chana dialogue najah lou ding ahin. Na, nachanu ang video in bolpi. Teng le, ka inkote alunghang gam tauvin ti a chan chu kahin sei hi o. Tua achaina mong mong a dinga bye bye, bye bye kahin bol hi. Adang dang hin jaosah kit in inkote next video. Chu kahin vailhah nom na pen hi. Bye, kibol kit diu jing e. Bye, bye, bye. Vel jat vei kasei tam. Na. Avel vel a dingin bye. Nima video nin busip kit na ahile. Bye kati pa jong hi kahaimil kit jeng ding hin sep kit lou a vang chun chi chaina hi di tai. Bye, bye.